Bila ku jauh darimu, diriku akan sakit. Ataukah bila ku menghindarimu, sakit hatiku. Buset deh. Betah hari bolong. Tanggal berapa ini ya? Buset deh. Mantep ini besok THR ini. Tahu-tahu udah tanggal tua baik. Lumayan dah, baju-baju bocah mau kebeli ini. Apalagi baju bini gue ini. Ah, kali ini mah full dah gue beliin semua. Kayaknya mending mandi dulu nih biar seger. Mah kotor banget ini ya. Punya laki gajian 4 koma. Udah tanggal 4 koma. Yuk, iyalah. Tunggu mah. Bersih dah. Buset deh, rumah udah rapi hemen ini. Rumah udah bersih banget kan, emang bini gue yang paling. Wow. Ya ada duanya dah pokoknya. Seger, mandi seger, rumah seger bersih, punya bini rajin banget, nggak ada duanya. Neng, Neng, Ngapa? Sini dulu dah, bentaran. Ah, pengen ngomong. Ngapa sih orang lagi begawe ge? Ya elah Romano, orang mau diganggu pisan. Sini dulu, ah pengen ngomong. Lah, pan udah mari, emang mau ngomong apaan sih? Ini, ah mau keluar dulu bentar. Ya udah sono, yang penting pulang bawa duit. Ya elah sampai segitunya punya bini, tenang. Ya elah lagi dikit lagi dapat THR, tembong baju-baju baru mau kebeli. Bener ya, awas tuh kalau bohong, kagak gua kasih jatah setahun. Iya sayang, buset deh. Pokoknya besok milih baju jangan yang murah-murah, yang mahal sekalian. Itu labelnya jadi copotin biar tetangga pada ngeliat. Gue elah lemes banget, tahun kemarin aja gue minta gamis, lu beliin kaos 15.000. Ya elah tahun kemarin mah abang kerja masih baru, Neng. Ini belum dapet THR. Awas lu ya kalau borok. Ya udah, pergi dulu ya, Neng. Yuk, cewek yuk. Itu, Lele. Itu. Oh iya itu. Kita godain yuk. Boleh itu. Mending banget dah. Iya. Ayo. Bidadari turun dari langit ini. Iya. Pada ngapain lu? Kagak, Kagak. Nggak jelas banget. Telepon gue bunyi nih. Buset, Sirian. Halo? Halo, Ya, ngapa? THR sekarang. Hah? THR karang? Iya. Buset deh, emang yang gua harap-harapin. Gua kirain besok. Jadi karang nih. Iya. Nggak jadi besok. Syukur dah kalau begitu mah. Udah jadi gua perginya dah. Gua balik lagi. Ah, lah, gua bilang bini gua dulu. Ya udah. Ya udah. Oke, siap. Assalamualaikum. Oke. Waalaikumsalam. Ah, mantap. Baru jadi gua perginya. Langsung ke pasar. Ah, gila, Neng. Udah taruh itu sapu. Kita berhenti nyapu, jangan nyapu dulu. Kita ke pasar, kita beli baju baru. Lah, lu ngapa sih, Bang? THR-nya orang jadi besok. Karang turun. Serius? Iya, udah rapi-rapi sono ke pasar beliin baju bocah. Kalian baju anak beliin. Ya udah, mana sini duitnya? Iya ya. Tunggu gue telepon Rian dulu dah. Lo. Iya ini bini gue udah kegirangan, orang katanya karang kayak airah. Bener sekarang kan? Oh, gue suruh ngambil ke PT. Nggak usah. Oh, lu yang mau nganterin. Ya udah. Oke, gue tunggu. Udah Neng tenang, ada yang mau nganterin dulu nih Neng, nggak jadi ya ke PT-nya. Ya udah dah, kalau gitu mah dandan dulu biar cakep. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Ya, lah suruh masuk lah saya. masuk. Lah, lu yang kesini, Rian mana? Iya, tadi Bang si Rian nyuruh saya. Katanya buat nganterin amplop ini. Rian lagi ada keperluan, makanya dia nggak bisa kesini, Bang. Mau nganterin THR lu ya. Ini sini, mana? Lah iya, Bang. Itu abang tahu. Ini, saya juga mau nyampein sesuatu pesan dari Rian. Kasih saya duduk dulu, Bang. Iya lupa gua. Duduk. Itu kan enak. Mau jelasin apa lu? Ini, Bang, apa namanya? Si Rian nyampein pesan. Ah, Katanya THR cuma turun seperempat doang. Bujuk seperempat. Iya, dia juga nggak tahu. Lah, apa katanya itu PT? Nggak tahu perusahaan kayak gitu. Saya juga bingung, Bang. Lah, bujuk. Saya mau cuma nyampein amanah doang. Lah, bujuk. Coba. Bisa digantung gue yang begini gua kalau begini caranya mah. Lama tuh cuma masuk Girang-girang tadi udah janjiin dia segala beli baju merahnya gua kasih copotin. Lagian terlalu nyohor. Hah? Terlalu nyohor. Kayak orang tahu tetangga gua bae, dikit-dikit anu, orang boleh ngeliat orang pakai baju baru yang rada bagusan. Pakai dikit-dikit pamer. Cuma gua lagi pusing ini lah. Kenapa, Bang? THR cuma segini, seperempat. Tahu, saya juga bingung itu. Si Rian soalnya ngomongnya kayak gitu sih. Aduh, lu gimana sih disuruh-suruhnya? Tapi saya dapat amanah lagi, Bang, dari Rian. Apa tuh? Katanya ada uang jalannya. Segala buat ngapain lu? Buat bini gua ge kurang. Lah berarti saya udah dapat uang jalan, Bang. Ora. Ya udah dah. Saya pulang dulu ya, Bang. Di sono. Rada air. Ora, orang puasa segala air-air lu. Sono dong. Elah. Kagak ada uang jalan pisan gua. Ampun gua. Ketahuan sih dari jidat-jidat. Kali medit. Buset, ngomong apa lu? Awas lu. Neng, sini dulu dah. Kenapa? Usaha cuma segini, terserah mau dapat apa gitu dah. Asik. Lah, bukannya gajian dia 4 koma ya? Kok THR-nya cuma segini, seperempat? Bang, kok cuma segini sih, cuma seperempat doang? Mana sisanya? Emang dapetnya segitu, Neng. Udah ge cukup-cukupin. Beliin baju bocah sekalian gua. Timbang duit segini lagi minta apa baik? Yaudah, aku mau ke pasar udah. Beliin baju buat lu pada. Head. Halo, Assalamualaikum. Lu di mana, Mar? Temenin gue yuk belanja. Iya, gue tunggu di rumah ya. Sip, Assalamualaikum. Kenapa lu? Anterin gue belanja yuk. Ya udah yuk. Mar, bingung banget nih gua. Kenapa emangnya? Laki gua ngasih duit buat belanja timbang seperempat. Sama laki gue ge THR dapat seperempat doang. Iya ya, manaan belum buat zakat fitrah, buat beli kue, persiapan lebaran belum. Ini lagi ono, pada minta apa bank nge-BK beli baju. Udah ge beliin yang seperempat. Seperempat. Iya ya, kita ya. Yuk. Ya, lu apa tahu ya tadi. Gua ketemu cewek dah. Cakep banget dah. Kalau boleh tahu, rumahnya di mana emang? Lah itu Pele deket rumah lu lah. Lah, itu gua udah punya laki, gila. Ah, udah laki. Lah iya, lu si Tip. Tadi juga digoda-godain, dah. Lah tapi lu mau kan? Mau sih. Oh no. Emang cakep betul itu ya? Ya iya, emang cakep. Iya, lanangnya siapa sih? Emang gua tahu. Oh iya, Bay. Ngomong-ngomong lu udah dibeliin baju sama lu? Lah, bujuk banyak, bujuk gua mah udah, Gua kayak udah. Lu berdua udah? Belum. Bocah lebaran belum punya baju. Ya, pakai karung ya. Aduh. Parah lu. Tapi kalau bapak gua dapet THR, dibeliin gua. Iya nggak, Yan? Iyalah. Ya. Bocah kebanyakan halu nih. Halu. Bapak lu PHK. Begini nah. Aduh bapak lu kayak gini. Mati sono, malu sono. Bener lu. Yon, sono aja yuk. Males gue loh sama bocah diledekin mulu. Dah, ini baju segini kayak mahal banget ya. Oh, iya. Ini ya, gue duluan makasih udah anterin ya. Iya. Ya, dah. Yan, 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 Yan. Apaan sih? Emak kita pulang noh. Dah iya no, mau belanjaan kayak no. Lah kayaknya mah buat kita. Ayo samperin. Iya. Mak. Itu beli baju buat kita ya? Iya, gue disuruh bawa lu. Sini mak bajunya, biar kita yang simpen. Ayo ya. Kita dapat bagian. Assalamualaikum, Mbak. Set, waalaikumsalam. Borong. Tolong. Jadi ini Bapak kita lebaran. Iya, Mbak. Nih bang nih, baju pesanan lo. Ini. Ya, mantep. Jadi lebaran. Yaudah, gue mau makan nasi dulu deh ya. Ya udah lu unjukin sono ke si Hotip sama si Bayu. Lu pamerin dah tuh baju baru. Ya, Mbak. Ya, Mbak. Pamerin dong. Gue nih, gue cobain ah. Rasain lo, gue kerjain. Yuk, yuk, yuk. Nenteng apa orang bocah yuk? Ya, apalagi sampah suruh buang sampah. Yan, Yan, Yan. Kita udah beli baju nih. Keren banget lagi, Yon. Widih. Di mana, di mana? Belinya? Di mall lagi belinya. Iya. Nah, lu lihat nih baju gua nih. Buka Yan, buka Yan. Buka. Lu tadi ini ya? Iya. Ya udah gue yang ini berarti. Kayak baju yang kemarin baru gua buang. Ya, itu lu nemu kan gua bilang siapa baju nemu ya. Baru kita beli baju yang begini, Yan. Iya ini jelek malu banget, kita bikin doang. malu doang itu. Udah lah. Gua bilang ya apa? Itu bocah bajunya ibu nemu ya. Kok baju abang cuma segini, Neng? Ya wajar lah, THR-nya seperempat, bajunya juga seperempat. Tapi nggak segininya juga, Neng.